Assalamualaikum warahmatulohi wabarakatuh. Apa kabar Baraya mancing semua? Mudah-mudahan Baraya mancing semua ada dalam keadaan sehat walafiat, tidak kekurangan satu hal apapun. Alhamdulillah Baraya mancing. Hari ini saya mencoba mancing lagi ya. Untuk mancing kali ini saya mencoba lagi ke waduk Saguling ya. Tepatnya ini di daerah Gombong. Lapaknya opanya, gombongnya gombong ujung, gombong genteng. Spotnya seperti ini nih. Kebetulan spotnya nih lagi kosong Baraya tuh. Nggak tahu, mungkin lagi sepi. Tuh saya hanya bertiga tuh. 3 gerbong hanya bertiga. Di sana ada si tuh berdua dari soreang. Ya tapi lah, walaupun spotnya sepi kelihatannya, mudah-mudahan hari ini ada strike bisa menghibur Baraya mancing semua. Yuk kita mulai mancing Baraya. Ayah sunggal senggol mah, sunggal senggol getrak-getruk kan ngeplos kan ya.
tong dibelitkeun atuh we ripuh we rek baliknya baru. Ai maneh nah jeung dibulak-bulik. Aduh. Aing mah nyani tah beberesna teh ieu mah. Waduh. Parah. Bandung. Oh atuh data di Bandung masa tengah Alhamdulillah Baraya mancingnya cukupkan sampai di sini. Dan untuk hasil akhirnya hari ini di zong Baraya, ternyata yang ketrak-ketruk sambaran tadi itu cuma ikan sapu-sapu. Oke Baraya mancing, terima kasih yang udah pada nyimak. Tuh udah pada pulang, udah sore. Yuk, terima kasih pada Baraya yang udah menyimak. Wassalamualaikum warahmatulohi wabarakatuh.